Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Menjelang Lebaran Idul Fitri 1445 Hijriah, pemerintah Kota Banjarmasin melakukan sidak di pasar tradisional wan retail modern baisukan Rabu 3 April 2024. Inspeksi mendadak ini sebagai upaya memastikan persediaan wan harga kebutuhan bahan pokok tetap stabil di Kota Seribu Sungai ini. Menjelang Lebaran Idul Fitri 1445 Hijriah, pemerintah Kota Banjarmasin melakukan sidak ke pasar tradisional wan retail modern baisukan Rabu 3 April 2024. Inspeksi mendadak ini sebagai upaya memastikan persediaan wan harga kebutuhan bahan pokok tetap stabil di Kota Seribu Sungai ini. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV memadahkan, kegiatan inspeksi mendadak ke pasar tradisional wan retail modern ini selain untuk melihat ketersediaan bahan kebutuhan pokok sekaligus pula memantau harga menjelang Idul Fitri 1445 Hijriah. Menurut Ibnu Sina, hasil dari pemantauan ternyata didapati ada sebagian harga bahan kebutuhan pokok nang mengalami kenaikan, di antaranya bawang, tomat, gelapung, baras, wan lombok. Sedangkan harga baras nang masih relatif stabil. Namun hintalu ayam nang harga sempat melonjak naik, wayahini mulai berangsur mengalami penurunan. Ibnu Sina menilai naiknya harga pada sejumlah bahan kebutuhan pokok menjelang Lebaran cukup wajar dikarenakan permintaan di pasar mengalami peningkatan. Jadi ada yang paket dari seperti itu, kita ya, karena setiap hari kita jadi itu tapi memang kalau harga cabai memang masih tinggi. Cabai rawit masih tinggi. Tapi kan ada opsi untuk memproduksi cabai hijau, macam-macam. Karena memang trennya menjelang Lebaran kenaikan. Mudah-mudahan harga-harga masih terkendali. Kemudian konsumsi masyarakat juga terantisipasi dengan baik. Yang jelas faktor-faktor alam juga mendukung. Tidak ada gelombang pasang, ya, kemudian juga masih ada stok. Apalagi kalau yang di Bulog juga beras tetap sampai 2 bulan ya. Bulog masih ada. Sementara itu, untuk menstabilkan harga bahan kebutuhan pokok tetap aman selawas Ramadan, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin gencar melaksanakan pasar murah secara rutin di 23 kelurahan se-Banjarmasin.